Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah, tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ta ƀuh ră anai ƀu hmâo mơñum ôh kơ tơlơi arăng gŏ mă lŏn ala ană čư̆ čan ta mơ̆ng hlâo adih. Yua anŭn mơ̆ng ơi yă, amĭ ama, plơi pla, ană tring đưm đă hlâo adih ta mŭt lĕ luh tơ ñu plư kơ ta, laih dơ̆ng ñu lĕ ñu dŏ hơdip hăng ta čang čai đôč. Yua hơget lĕ, ñu lĕ ñu hơdip čang čai truh ră anai hiư̆m pă ñu kiăng đuaĭ hĭ mơ̆ng ta, ñu gleh yua hơget lŏn ñu, sang ñu ngă lĕ dêh dâo ñu blơi laih. Yua anŭn ƀŭk ñu hơi djai ta kah, ñu dưi mă lŏn ta. Anŭn anai pơčeh Yuan anai met wa, pă ñu nao, pă ñu dŏ, ƀu hmâo tơlơi hiam sa mơta lơkơt ôh. Tui kâo pô kâo ƀuh amăng plơi, ană tring, ƀuôn sang plơi pla ta lĕ, kâo ƀuh mơ̆ng blung ñu kơnap ñu rơkâo dŏ mă đôč lŏn ih ayŏng adơi ah. Ñu brơi ñu dŏ mă ha blan, ƀôdah dua blan, ƀôdah thŭn, ñu brơi prăk ih, blơi thuê đôč ñu lĕ. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ ñu dŏ sui sui hiư̆m pă, ñu lĕ brơi kâo blơi mă, đa ñu iâu amĭ, đa ñu iâu ama, tui hluai kơ ñu găl, ñu kiăng plư lŏn kơ ta pô. Mă mơ̆ng anŭn yơh ană ƀuôn sang ta mơguah ih mă ngot lăm ih mă hra yơh, ñu brơi đôč yơh ñu lĕ, samơ̆ ñu ƀu hmâo brơi đôč ôh. Ñu mă, ta mă anŭn lĕ hiư̆m pă ñu tĭng prăk sel đôč ayŏng adơi. Truh djơ̆ blan djơ̆ thŭn ñu kŏng mă. Laih dơ̆ng ñu yap nua prăk 1 triệu, 2 triệu, đa truh 5 triệu, 6 triệu yơh. Tơlơi anŭn, ñu lĕ čơ̆ lŏn anai amĭ ama ih thuê kơ kâo bĕ, laih dơ̆ng prăk anŭn ih đom kơ ană anŭn kâo lui glaĭ mơ̆n. Ră anai kâo brơi thêm prăk ih tlâo ih dŏng ñu 6 triệu, ƀôdah ih ñu brơi ih 2 triệu dơ̆ng. Jing lŏn anŭn tôm klông kơ ñu yơh. Pơ tơdah ih lĕ ôh ƀu kiăng ôh, ƀu brơi ôh hiư̆m pă, pơ prăk gơnam ih, gơnam ñu ih ƀơ̆ng laih, lŏn ih ñu dŏ laih, ƀŭk ih pơ ư yơh. Yua anŭn ta ƀuh ta hơdip lŏn ala, ta ƀu thâo răng ôh kơ tơlơi arăng plư kơ ta pô ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh tơlơi mơñum mĕ đôč arăng plư kơ ta, yua ană Jrai bê ta tơpă đơi. Mă mơ̆ng tơlơi tơpă anai yơh. Ta pơdjai kơ ta pô, pơdjai sang anŏ ta pô, ta ƀu thâo wai lăng ôh. Yua dah ană biă plơi pla ơi yă đưm đă ră hlâo adih. Truh kơ ta ră anai. Ta ƀu thâo hưp ham. Ƀu thâo tluh mơnơ̆ng mơnuă. Ƀu thâo kiăng kơ glai, ƀu kiăng thâo kiăng kơ sang ôh. Ta hơdip kiăng hơdip guah tlam đôč yơh ta kiăng. Samơ̆ tơ Yuan trŭn hiư̆m pă, ră anai ta thâo pơkơtưn. Thâo kiăng rơdêh, thâo kiăng kơ sang yua hơget tơluh anŭn tơlơi tluh anŭn tluh yua mơ̆ng Yuan sel đôč ayŏng adơi. Anŭn anai mơi kơsem lăng kơ ană ƀuôn sang Dega ta lĕ djăp djuai mơnuih. Rơma boh kwar Tây Nguyên ta. Ta ƀu thâo plih ôh. Yua kơ ta ƀu thâo plih lĕ. Tơlơi hơdip ta lĕ mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo adih mơsĕ anŭn. Ta kiăng hơdip tơlơi rơngai. Hơdip amăng čư̆ čan, hơdip ƀơ̆ng guah tlam, hơdip guah hơdip anai tlam nao tơwih. Tlam adih guah hơdip anai. Yua anŭn tơlơi hơdip ană ƀuôn sang ta. Hơ̆k mơak mă tơlơi rơngai Yuan pia tự do anŭn. Samơ̆ tơ rơnŭk ta anai ih hmâo tự do ƀu hmâo dơ̆ng ta. Ih nao pơ adih tơ, nao pơ adih ih kiăng păt glaĭ pơ anih ih anŭn mơ̆n. Tơdah ih nao pơkŏn tơ hmâo lŏn, tơ hmâo glai ta. Yua anŭn yơh, kơ tơlơi rơngot, kơ ta pô. Anŭn tơlơi hơdip ană ƀuôn sang Dega ta pă ta nao pă dŏ, hmâo tơpul ta, ta dưi hơdip. Tơdah tơ hmâo tơpul ta ƀu thâo hơdip ôh. Yua tơlơi hơdip anŭn tơlơi hơdip Yuan hăng Jrai ñu phara hăng ană ƀuôn sang ta pô. Ƀu yơh. Yuan ñu pă ha čô ñu tơ mơ̆n, ha čô bơnai, ha čô ană ñu tơ mơ̆n, ñu đuaĭ mơ̆ng ataih, mơ̆ng ƀuôn, tăp năng ñu mơ̆ng Hà Nội ñu dưi trŭn pơ anih lŏn čar Trung Nguyên ta. Ƀu kiăng hơdip hmâo phung kơnung djuai ôh. Ñu hơdip hăng ta. Yua anŭn ñu hơdip hăng ta hiư̆m pă, ñu hơdip hăng ta kơnơ̆ng ñu plư hơdip čô jăn, laih dơ̆ng iâu amĭ iâu ama yơh. Yuan met wa. Anŭn ta pô ta ƀu thâo hơdip ôh, ta thâo hơdip ta huĭ hiư̆m pă, huĭ ruă duăm ta lĕ. Huĭ kơ tơlơi tơnap tap, kiăng hmâo amĭ, kiăng hmâo ba, laih kiăng hmâo kơnung, hmâo djuai. Samơ̆ ană Yuan lĕ ñu hmâo tơ anŭn ôh. Pă ñu nao pă ñu dŏ dưi hơdip. Ñu nao čar Mi ñu hơdip čar Mi mơ̆n. Yuan anŭn pơjeh Yuan hăng pơjeh ta ñu lĕ phara. Anŭn mơi dŏ pơmĭn kơsem lăng, ƀuh lu mơta kơ ană ƀuôn sang ta dŏ kơƀah kơ tơlơi anai ta hơdip kiăng tơpul. Tơlơi tơpul anai yơh. Ta ƀu thâo đĭ pia, ta thâo mă hơdip guah tlam đĭ yơh. Ƀu Yuan hiư̆m pă, ñu hơdip ha čô dua tơ mơ̆n. Laih dơ̆ng ñu dưi hơdip, dưi hưp ham, dưi kuar lŏn, dưi sĭ ƀơ̆ng ană ƀuôn sang. Pô ƀai, anih ƀai ñu nao ñu khŏm mă lŏn anŭn yơh. Khă dah ñu nao čar Mi, khă dah ñu nao Kampuchia, ih ƀuh yơh. Nao pơ Lào kar kaĭ mơ̆n. Pă ñu nao pă ñu dŏ ñu mă lŏn tơ̆ng sel đôč. Ñu trŭn Kampuchia, ñu mă lŏn Kampuchia. Anŭn tơlơi pul Yuan tơlơi hơdip Yuan anŭn. Pơ ană ƀuôn sang ta. Ta ngă mơ̆n ta mơ̆ ngă tơ anŭn ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă Yuan thâo tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng, hiư̆m pă Yuan hiam, hiư̆m pă Yuan rơgơi, ƀu djơ̆ Yuan rơgơi, ƀu djơ̆ Yuan thâo pơhiăp ƀơ̆ng ôh. Yuan lĕ ñu hmâo mơneč. Yuan lĕ kơ dlô ñu phara dlô hăng ană ƀuôn sang Dega ta pô. Pơjeh ñu. Pơjeh ñu thâo hưp ham. Pơjeh ñu kiăng ƀing tơlơi dŏp. Pơjeh ñu lŏm ta tơlơi soh sat tơjuh. Samơ̆ anai Jrai bê ta hmâo ôh. Tơlơi hơdip ta lĕ ƀôn sang Dega ta lĕ. Hơdip kơnơ̆ng hơdip kơkuh tlam. Ƀu thâo tluh kơ dram gơnam kơ hơget ôh. Tơl hơdip mă trơi mă tian. Mơak yơh. Yuan mơ̆n ƀă. Lu mơnuih ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng. Ta tơ mă bruă hơnai kơ ƀuh tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi hmâo tơlơi mĭn, ană ƀôn sang, tơlơi sŏng, tơlơi khĭn. Ih pha thâo mơ̆, tơlơi sŏng, tơlơi khĭn, đưm đă ră hlâo Prăng trŭn pơ ta lĕ, bơni mơ̆, kơ ană ƀôn sang Dega ta, Mi trŭn pơ ta bơni mơ̆, yua hơget ñu bơni, ta ƀu thâo huĭ ôh, lĕ tơlơi rơgơi ta hmâo. Samơ̆ tơlơi rơgơi, tơlơi ta sŏng anŭn lĕ, ta ƀu thâo kiă kriê ƀôn sang ta ôh. Yua anŭn yơh, ta hmâo čơlah čơlông, đuaĭ hyu čar adih, đuaĭ hyu čar anai. Tơdah ta hmâo tơlơi thâo, tơdah hmâo tơlơi sŏng, brơi ta thâo kiă kriê ƀôn sang ană biă ta pô. Laih dơ̆ng kơ tơlơi kơnung djuai, ană tring ta pô yơh. Kơ lŏn anŭn kah tơlơi yôm ta thâo wai lăng ih lŏn čar ta pô. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta hmâo khua ta ƀu djơ̆ hmâo ôh. Pơtao, ta lĕ đưm, pơtao anŭn, khua, ƀu djơ̆ khua lŏn ala ôh, pơtao anŭn, pơtao, ta lĕ pơtao ia. Đa pơtao čư̆, yang čư̆, yang ia anŭn hmâo, ta lĕ pơtao, pơtao đưm dih, hmâo. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Ƀu hmâo yua pơtao, rơnŭk ta anai lĕ, ta yua khua plơi dih yơh. Pơ khua plơi hơnai djơ̆ mŭt tơma Yuan plư hiư̆m pă. Anai lĕ hluh Yuan plư. Đưm đă ră hlâo ta ƀu thâo ôh pơ huyện, pơ tỉnh, pơ xã, ta thâo mă mơ̆ng ƀôn sang dih yơh, khua plơi pô phat kơđi, pô khua plơi đôč ta thâo yơh tơ. Samơ̆ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, rơnŭk ta anai thâo pơ huyện, pơ tỉnh, hmâo sang krư̆ dơ̆ng. Tui rơnŭk kâo pô anŭn kâo ka ta ƀuh sang krư̆ đưm đă hlâo kâo piă mơ̆ng hlung Mi kâo ƀu thâo ôh sang krư̆. Tơdah arăng mă mơnuih pă arăng krư̆. Arăng nao krư̆ pơ xã đôč, kiăng krư̆ pơ xã anŭn. Biă kơ lĕ tŭ xã anŭn ƀu ta thâo, ta ƀu thâo tah. Anih ataih, ataih dơ̆ng. Ñu biă nao krư̆. Tăp năng ñu rơp jih kơ. Rơnŭk đưm dih. Ƀu yơh. Yua anŭn hnŏng ta hơdip ană ƀôn sang ta anŭn ƀu hmâo sang krư̆ ôh. Hlơi soh lĕ, pơtô ñu soh, tlĕ mơnơ̆ng arăng. Tăp năng pơtaih, tăp năng pơngă tơdruă lĕ kơnơ̆ng nao tơlơi kơđi, ƀôdah bui, ƀôdah mơnŭ. Čuh, pŏng, ƀơ̆ng nao rai, mă tơngan nao rai, pơpap nao rai dih yơh. Samơ̆ rơnŭk anai mơ̆n ngă anŭn ƀu hmâo tah. Rơnŭk anai dơ̆ng lĕ hiư̆m pă ñu ngă. Hlơi soh anŭn hiư̆m pă. Prăk ih tuh mơ̆. Laih dơ̆ng krư̆ lĕ krư̆ mơ̆. Ñu ngă ih ƀuh yơh. Krư̆ hiư̆m pă, krư̆ anŭn ñu mă ih anŭn anai nao krư̆ pă. Anih ñu dih ñu phak ih mă bruă. Ñu ƀơ̆ng dua gah. Prăk lĕ ƀơ̆ng ană ƀôn sang kơ ƀơ̆ng. Pô ñu hmâo lĕ soh anŭn pơ nao wă kơnuk kơna nao krư̆ hiư̆m pă, kơnuk kơna lĕ ƀơ̆ng. Ƀơ̆ng mơ̆. Ta kơnơ̆ng thun tha ta djai hĭ sang krư̆ mơnă đôč. Ƀu hmâo quyền lợi kơ ta pô ôh. Dŏ hăng ƀing Yuan ñu krư̆ mă krư̆ ta. Yua anŭn lĕ grăp mơnit mông. Gơmơi tui duah sem lăng hơdră mơneč Yuan kơ ngă ană ƀôn sang ta. Ta thâo ƀuh ôh, lu mơnuih thâo ƀuh ôh. Tăp năng lĕ hơdip hăng Yuan ta hmâo tơlơi pơsian ta soh ta chịu yơh. Anŭn ñu lĕ. Ta chịu yơh ta soh hăng Yuan yua ta. Ta hơdip khŏm hmâo tơlơi phiăn. Samơ̆ tơlơi phiăn anai lĕ ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ană ƀôn sang Dega ta pô ôh, tơlơi phiăn anai tơlơi phiăn Yuan tơm. Tơlơi phiăn ơi yă đưm đă hlâo ta kơnơ̆ng tha plơi yơh. Tơlơi phiăn. Pô phat kơđi, mơ̆ng ƀôn mơ̆, tha plơi. Ta tui pơmă yơh, kơ̆t ñu lĕ ta tui. Anŭn tơlơi phiăn ta đưm. Hmư̆ ñu pơhiăp tui ñu lĕ hơdrơi bui, ta phak, ta phak pô soh. Khŏm mă hơdrơi bui. Hơdrơi bê ñu mă hơdrơi bê, hơdrơi mô mă hơdrơi mô yơh. Tui anŭn rơnŭk đưm dih. Samơ̆ rơnŭk anai ñu ngă anŭn tơ̆ng mơ̆ hmâo tah. Ană ƀôn sang ƀơ̆ng mơ̆, laih dơ̆ng hăng mơnuih kơnuk kơna ƀơ̆ng mơ̆ kơ ta, ƀuh yơh. Kơnuk kơna hlơi, djơ̆ mơ̆ng kơnuk kơna ană ƀôn sang Dega ta. Kơnuk kơna Yuan ñu soh, ih ƀuh yơh. Tơlơi kĭ hră mơar. Tơlơi anŭn lĕ jing mơnuih tơlơi kĭ, tơlơi hră mơar anŭn jing mơ̆ng Yuan mơ̆. Kĭ hmâo mơ̆n ană Jrai pê ta. Ta ƀuh lŏm ta. Lŏm ta kơ tơlơi, ñu ƀuăn krơ̆ng hăng ană ƀôn sang ta lĕ pơngă ta ta pô. Anŭn ta ƀuh tơlơi tơlan yơh, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô tơdah ta hmâo pơmĭn ôh. Ta hmâo mĭn pơñen ôh. Kơ tơlơi hơdip ta mơ̆ng anai pơ anăp ta jơ̆ng rai kơ ta pô ta thâo wai lăng sang anŏ, ană tring ta pô ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi rơngot mă đa lĕ hrăm ta, ta hơdip mơ̆ng Yuan, ta hrăm tơlơi Yuan. Ta djơ̆ yơh ta hrăm tơlơi Yuan, tơdah ih hrăm tơlơi Yuan, ih khŏm kiăng tơlơi mă bruă tui Yuan mơ̆n. Pơ ană ƀôn sang đưm đă hlâo ƀu hmâo Yuan ôh. Hiư̆m pă ta dưi hơdip mơ̆n lĕ. Ta rơngai lŏn čar ta pă ta nao pă ta dŏ, ta rơngai hŏk mă mă ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm ră anai gơmơi kiăng mơđung tơlơi yăl dlai ruă ruê kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang Dega ta. Hơget ta kiăng ngă. Hiư̆m pă kiăng ta hmâo hơdră tơlơi phiăn ta pô. Tơdah ta hơdip, ta ƀu thâo pơmĭn ôh, ta ƀu thâo wai lăng ôh sang anŏ, ta ƀu thâo kiă kriê kơ ta pô, hlơi ta jing. Đưm đă ră hlâo dih anŭn mơi ta iâu anŭn tơlơi pô khua, laih dơ̆ng pô ling khan. Ling khan hơget ñu ngă, ñu kiă kriê wai lăng guai sang, guai plơi. Yuan kah ta dưi hơdip. Kơjăp mơ̆ng ƀing ñu. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă. Hơtăt anai ngă pơtơhan kơ Yuan. Hơtŭt anai ngă pơtơhan kơ ƀing kơnuk kơna Yuan rŏh đôč. Pơ ta pô hmâo wê ôh. Pơdah hmâo tơlơi truh hiư̆m pă. Ƀơ̆ng prăk ană ƀôn sang, pơdjai ană ƀôn sang mơ̆ Yuan ngă anai. Yuan ayŏng adơi ah, mông anai mơi bơni kơ abih bang ih ƀôn sang khăp ing ah. Ăt tơlơi mơi yơh lĕ, jưh tơ anŭn bơni ta ƀă anih ta pơ plơi, hmâo mơnit mông, mơi pơdŏng lu hloh dơ̆ng Jrai New Free anai. Bơni abih bang.